Pero pag hindi, halos magkasing Dali lang pala ng puso. lalo na ako naka-post-stick. Frontal. Doon pala nag-6-9 ako. Pang daft trip. 99 black. 93 red. Iba na ata build ni IG ah. Bilis yan eh. Bilis ng center na yun. Bilis nga eh. Lalo na yan yung ano, Eh, man-to-man lang tayo, boys. game. Full force. Para ba sarap tulog? Hindi na ako mag-R2. 99 strength naman ako eh. Totoo ba? Oo. Ay, kaya mo yan, pre. Kaya talong-talo ko sila sa box out eh. Puro worm din. Hindi, pero pag na-box out ako medyo mahirap na. Circle. Sitmate lang. Game. Tara. Ay, hindi pala sa akin. Ako na mag-hedge pag 2 man. Pwede kong... Uli. Pwede rin nga. Okay na yan, pass wave. Yung ilalim, pre. Ah, ano ka na? Mas matangkad ka na, Rivas? Hybrid. Ah, sige, ikaw na mag-hedge. Ano ko? At least, optional kung may drop tayo. May cut ako kung wala ka. Circle? All. Sorry, Rivas. Okay, di ka agad sa... Adeli, kayo mag-2-man. Tapos si Loden mag-right corner. Yal na lang left corner. Depensa. Ang inang kamay nga pala nito, hindi ko makita. Gusto mo mag-hedge, di ba, Rivas? Sige. Or kahit sa kabilang corner si ano, para pag nag-drop may rotate. Nagtutuwan ba sila? Left ako. Ay, nauli. Ayos one natin. Left corner ako, left corner. Depensa. Para may rotation. Kung saan dalawa yung manpower. Ayun, build na. Dapat 45 lang yung standard. Kain. Nice. Kain, pre. Kain sa ano eh. Sa screen eh. 2 man ba sila? Dede, sit paint. Sit paint. Nice, D-boy. The dunk. Nice, you got him. Babalik sa point guard, would you? The dunk. Gogo din ako. Ooh. Gagi. Nice shot. Sobrang Bang, gago, taas par. Broke talaga ako. Tatek. Kailang. Tira lang. Inang build to. Ano nangyari sa akin? Grabbed. All the way ko. Nakabot? Yan na. Goodie. Oy, gago ka. Muntik na. Nice one. Grabbed by the neck. Sige, ako muna to. Tuman sila. Head. Ay, gago. Putik kadar. Ooh! Very good. Stay. Cover ako. Pasala to, ano? Wala, gago. Ay, shit. Uy. Wala. Broke. Uy, dadakot. Titira nila yan. Wala. Say which. Yep, 8 seconds, bro. Ay, yun lang. Okay lang. Nice try. Galing. Yung screen ng putik. Ako na lang kaya rin pa i-hedge kasi kaya ko naman nabulin sa ano eh. IG. Sige, tingnan natin mas kung nag-work naman Puta, ganina. Nice pass. Sige, last one muna. Malaki tong nasa right. Pwede naman ikaw yung, sige, pwedeng yan yung hedge. Tapos optional yung drop natin. Pasak ba? Throw, boys. Kagi. Walang ano, break starter. Sige lang. Goodie. Meron. Gitna. Tanga? Ano yun? Uy, putang ina. Nag-lock yung dunk ko. Boom. Lakas oh. Ano all. May break starter to, silver or bronze. I-rebate ko yan. Mahirap kasi mag-adjust kasi synth paint ang default nila eh.
Sige. Dala You sa got akin. point guard. You got point guard. Ah. Wala to, wala to. Wala, Wala, throw, wala, throw, wala. throw. Kay Rivas pala. Nice one, boy. Uy, sayang. Yung corner ah. Kanan. Hindi na ako nag-art. Kalat ni IG. Putik na yan. Wala yan, wala yan. Wala. Throw, throw. Ina. Sa akin. Marunong na talaga mag-intercept si Gobte. Akala ko akin ang puta. Sa mukha ko dumaan sa paningin ko. Di pwede. Sa'yo. Balik, balik, balik. Nice. Sa'yo yan, load. Sige, play low, play low, play low. Hindi ko kailangan yung hedge. Nice one. Sige. Baba, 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 baba. Nahirangan ako. I-throw. Uy, gago ba 3 seconds ako? Nice shot. Ano ba yan? Ba't di ako makashoot? Open naman yun. Pasok ba? Pasok. Nok ng titig na yan. Ay, yung bad shot ang puta. Wala naman. Sakto. Nice. Sakto yun ah. Itang ina. Na-worm ako ga. Ni-worm na ako ni IG ah. Take over kasi siya. Nice, di Sakto Woods. ba? You good, you good, you good. Okay, broken si Aichi. Gagawin ba tayo yung pop? Broke ba yan? Balik sa ako point guard. PG, ah. Yap, yap. Diyan ka lang, diyan ka lang. Huwag mong iwanan. Ah, Nito. Wala. wala. Uy, shit. Open Open. yun. Good try, good try. Locktick lang ako ng silver Good try, good try. Green. Pwesto na ako for rebound. Wala yan, wala yan, wala yan. Uy, gago, pasok. Ano ba yan? Mukha chamba tuloy. Chamba tuloy. Dapat kung ganun, shut up ka na lang, ano? Para hindi, hindi mo kang chamba. Oh my god. Lafa ko. Gadi. True, true, true. Triangle, triangle. Nice, Rivas. Stay down. So, Throw it. Ito. Bang, bang. Triangle? Wala. kaya bowling ko to sayang. pag Yeah, but- dumakbak. Wala yan, gago. Wala. Uy, gogo. Shoot. May ganun. Ray? Na. Wala. Oh my Kala ko green. Okay. Sorry. Yung ano ko, Dunk man, dunk man, dunk man. Gago. Rated talong ko. Pwede ko mapatay. late din ako. Roller na. Rob, galing. Sino tong PG nila sa wave, no? Ah. Lapa ko. Hindi, boy. Naka sila. Sorry. Yun lang. Ay, kaya ata eh. Hindi. Nice, Pag nice. Wala, broke. Asa. Ay! Oh, Kapag mapadikit lang ng konti sa screen gawa nung Olympic Dodger, dilulusutan. Huli? di ata nagda-drop yung guy na yun. Hindi. Wala Pasok yata, ba? shoot. Hindi ko inabot. Tara, we good.
Wala tinalanan ko. Lagi akong pansin ko lagi akong libre pagka roll. Wait lang, papatamahin ko. Nice one. Uy, gago Pangit na ng ako. dunk. Easy, easy. Apo. Yun. Ay. Pag-rebound ko eh. Sige lang, sir. Anong dunk yun? Umikat-ikat eh, no? Tumaw pa ata yun or 360. Ay, hindi ko. I got. Ano yun? Nakita Inila- yung square Sige. ko. Yung Pwedeng Okay. si Loden yung mag-hedge, pero pwede ka mag-drop Rivas, pwede. Call mo na lang kung bala ko mag-drop. Diretso. You're ready for rebound. Nagit bad trip yung kanina. Yung ulo ko yung nag-try mag-steal. Rim take. Tanginang rebound Gago. yun. Kit ng birds eh. Sakyan Wala. ka. Ay, shit yun. Ang love trip na na. Tata, ayusin ko na. Masyado kang matagal sa taas sa Loden. Kaya Kung tama pa lang Hindi agad. mo kailangan patamaan yung screen. Hindi mo kailangan patamaan yung screen. Just, kung umangat yung dalawa, go agad. Nice one. Okay, we got time. Basta pag umangat si Aichi ng ganun. Bang, Pasa dito Roll, sa roll. side top. Marunong mag-intercept to si Gobte. Nice one. Si Nico. Naninihi ko si Ichi ah. Pinch. Sayang. You got it. Wala. Nice. Tara, convert lang. Yours. Nice one. Yep. Tara. May masher, okay. Oh, shit. Uy, walang yan, hindi nakuha. Titira, pa-show. Nice. Alright. Buti na lang, Dunk Lord. Itinira. Yun Buti na lang, Dunk Lord. yung naging habit niya yun ngayon. Kahit open siya, mapapa-atake siya. Gusto niya dumakdak eh. Bad habit yun eh. Ako, bad habit ko ngayon. Pag Ano? nagro-roll, nag-i-score ako. Tangina. Kaya hindi agad na nakakariba. Square? Okay, hold ko agad. Para auto-dunk. Para Para nila auto-dunk. bola. Minsan iba pala yung pinapasa. Dunk. Ang gago. Nice one, boy. Dito Good pala help. Yun nga eh. Nahuli. Okay, Woods. You got it. Yan. Sit paint ulit ha. So ayun. Never mind. Right ako, right. Pwede mong dropan Rivas kung gusto mo. Play ito ko to. Wala. Ay, shit, gago. Sorry. Paano muna ako, pre? Pa-hedge ako. Hindi, akala ko kaya, muna. Hindi Goods ko ka na ilab. dun. Na-blinders ako. Ayun. Green. Wait lang. Hold mo muna. Hold lang. Hinold ka. Wala. Kaya na. Ingat pa sa pars. Shot. Nice. Libre. Oy, pot. Okay, pwede mo dropan Rivas eh. Sige, bahala na. Kung mababantay ako itong dalawa. Drop ko lang. Wala, gago, please. Nice. Head. Putang Push. ina. Parang mababa ata yung pass-act ng big natin, no? Wala. Wag na natin, sige. Wag na natin pa. Anong break starter niyan, par? Silver ata. Pag silver. Ay, sayo. Fish. Sige, okay lang. Si Aichi, oh. Pwede Tapos mong yung- dropan. Sige, ako bahala sa bantay mo. Rivas. Ito na yung block 93 vert.
Nice one. Circle. Come on. Nice pass. Naka-ready mag-intercept yung isa. Yung cut ka pakuha. Okay na. Astat ha. Si Rivas. Gago din diretso. Ang ina. Hindi ba block yung Sakto dunk yung pa rin tuloy yun ko eh. Kick yun. drops off one eh. Paint. Tinatakin eh. Takin di makada. Uy, patabay. Grabe na nga yun. Lagi yung ano ko, yung centro. Nice. Sige, Rivas. Pwede ka mag-drop. Sige lang. Ako to drop. Left daw. Jump. Sige. Steady. Sige. Slip. Wait lang. Uy. Bang. Putang ina. Hindi na talaga nabago sa'yo yung ganun na move, no? Alin? Solid pa rin. Huli ka. Wala yan. Throw. Tana. Yan, bato na yan. Alley-oop, mid. Joke lang. Uy. Sa akin. Sige. Uy. Pwede ka mag-drop, Rivas. Triangle ah. Umabot. Kailangan, nice try. Usap kayo pre kung sino nga habol nung ano. Nung roll nila. Ano, iwan. Sabay Oh. tayo. Oh, good. Uli. Walang yan. Solid siguro na kung na-alley-oop natin. Wow. Hindi na sundot yun. Puta. 90 something yung still nito. Hindi na sundot. Circle ano. Circle mo, Woods. Ayan na. Uy! Diba? Wintis. Screen. Kailangan ako stop. Good take. Ano dito ba? Block pentag screen ko doon, pero sige. Ano mo madadam? Diyos ko, umilag Okay. na sa lahat ng bagay sa Ilan? Pilipinas. Ay! Wala. Throw it. Tapos, Ayan, tapos, mataas tapos. pass. Kabila. Sorry, man. Hinanap ko pa icon mo. Square ka pala. You got it. Nice. Boom, gago. Double screen. Uy, hindi pala yun yung PG. Shit. Yeah, kinabot ko yun. Oh, shit. Hindi ko pala abot, sorry. Bad call. Nare-reward ba tayo sa press? Wag na lang ata kung ano. Puro punish. Nice shot, Woods. Ay, gago na block pa yun. Sorry. Dunk man dun ah. Tira ko ba dapat yun? Nagulat ako sa akin puta yung bola. Wala. Ready to shoot. Sorry na boss yan. Kasi sinasama mo ako sa Pro-Am 3v3. Sorry, boy. Pares yung Pinundan galaw. gago. Tanginang yun. Rolling. Screen boy. Baba na ako. Ay, na-fall. Nice one. Ano pinagkagagawa niyo dalawa? Naka-mirror eh, no? Gago. Uy, sayang. Putik. Kuha ko pala yun. Ay, fuck. Shit. Tara, game na. 80 speed lang kasi tong hybrid yung max eh. Nakakabaw. Rolling. Wala. Wala ako. Uy, wala. Yan yun. Uy, gagi. Wala, gago. Wala yan.
Tapan nyo na yan, putang ina, tapan nyo na yan. Lumipad yung character ni Rivas. Uff, Uy, panis. big boy. Ayan na. Public sa PG. Dunk man. Nice, throw it, throw it, throw it. Wala na sa akin. Yep, you got it, you got it. Tara, reset tayo boys. Uy, ano yun? Sayang. Okay lang. Hindi na bawi. Bawi. Kuha tao, kuha tao. Balik sa... Ah. Nice, one stop. One stop. Tara, tara. Pwede mo drop Rivas kung gusto mo. Wala akong Hindi naman- adrenaline. Wala Hindi, akong hindi naman adrenaline. tumatira din yung lalaki. Okay lang, okay Wala lang. akong- Sige, dropan mo na. Yun, no? Puta. Ayun, gago. Mangga. Uy, wala. Atan. What? Uy, pinaki yung bola. Nasundot ko. Na finger. Oo. Bumalik naman yung stamp. Adrenaline. Tara, tara. Atin. Nice Ah, one. Oops, huwag yung iwan. Naku po! Hindi, wag ka na mag-show rin. Hindi naman sila ata mabibit kung galing corner. Gago. Wala ata, wala. Forever. Nice one. Okay, we good. Tara. Ang hilig mo mga ganun na boss yan. Ganyan yung ginagawa mo sa akin pag nagpa-practice tayo eh. Alin? Crab forever. Crab habang buhay. Nice! Dive! Nice, D, boys. I-intercept lang sana ako eh. Auto dive si Gago. Cute eh. And DC, no? Happy birthday. Sayang oras. Alam mo na ata. Wag ah. Happy birthday. Wala. Yan. Bilis bumalik eh. Walang magda-drop dito. Go slip. 3 seconds. Hindi ka naabot na. Shit. Ayun. Trinay ko hulihin yung passing lane. Sige, di na lang ako magpe-press. Wag na. Wala never tayo na reward sa press. Tara. Nakasteal lang ako isa. Eh! Shit! 9% yun. Nice one. Bawi. Tara. Uy, gago! Ay, Tara, convert tayo. Nice, di ba? Kinabahan ka ba? My God. hindi Puta, baka ano, nag-fade eh. baka mag-DC. Wag Hindi, naman. fake ko nga dapat eh. Tara, convert tayo. Secure na natin. Nakakatakot yung tayo mo. Itong tagal ah. Kaya nga eh. Ang gago eh. Nice shot! Nga pala, inside yan. Ingat bailout, boy! Tigil mo na lang sa Hindi, try kong i-spin para ma-fake. Pero Wag, hindi ano tayo? Wag yung iwas risky moves muna. Close game. Drop. Nakatalikod ako. Sorry. Okay lang, lamang sila isa. Tara, convert lang tayo. Nice. Good rebound. X sa point guard, balik nyo. Nice. 8 seconds. 3 seconds, bababa na ako. Nice one. Pasok. Let's go, baby. Tara. Bababa tayo guys. Bababa tayo. Yup. And... Pwedeng mag-drop si Reeves. Di naman nata. Left ako. Sa'yo. Bilis. Dalhin niya siya sa side ni Rivas. Magagamit niya yung takeover. Sige. Wag sa gitna. Para makadrop siya. Ang layo ng tatakbuhin ko, 80 speed lang to eh. Puta, cute. Dalhin niya sa right. Dalhin niya sa right, Woods. Sige. Close na yung left. Ayan, sit paint. Gaga, madali lang yan. Bigay mo yung drive. Nice. Tulong ka, Rivas. Tangina, kaso naka-takeover siya.
Head siya. Wala. Pas- Andiyan ako. Pasok. Tapos, Gago shot. Hindi nakataas ako. convert lang tayo. Nice, dagdag oras. Wala na masyado stamina. Wait lang ah. Angat ka. Screen. Wait lang, hold mo lang. Tara, one stop boys, one stop. Walang tres. Walang tres kahit ano mangyari. Angatan niya na sobra. Yan. Wala. Corner left. Okay, no falls. No trees boys, angatan niya na sobra. Hindi ko nakuha yung... Angatan niya na sobra. Wala, throw eh. Wala. Gitna. Uy, bantayan niya yung tres. Nice. Sayang. Uy, No trees, ah. Sila, lads. Huwag kang bag. Angatan niya na sobra. Choice mo, Rivas, kung gusto mong anahin. I-contest yung ilalim, choice mo na. Okay, dropan mo. Bowling ka na lang. Corner mo. Pero wag mo muna i-show na obvious, baka makita niya eh. Wag mong i-unti-untiin anahin. Yung tao niya. Walang tres kahit ano mangyari, walang tres. Yung wing. Dropan mo nga to, Rivas. Okay, akin to. Wala, Sayang. tapos GG. Ginagawa ko sa akin dyan. Nice. Okay, that's a good. Sarap. Tayo may masarap na tulog. Tulog. Jeez. Puta. Yung merienda muna. GG. Grabe si Loden, di na doon yung bolo sa kamay. Di nang bablock gago, nang hold up.